Эрзянь ды рузонь кельтнесэ ули истямо вал раське, народ. Раське те тонть малавикс ломатне, раське те тонь буеть, раське те весемезэ масторось. Рузонь кельсэяк. Род, родня, родина, те вейке вал. Секскак бути минь кортатано минек покш масторонть сюпавчидензэ ды вандынь чидензэ, миненек эряви ушодомс эсенек прясто. Дедатнень, бабатнень историяст эйстэ, тетятнень-аватнень, конат аштить минек вакссо, ды седе тов, эсеть районсто, велестэ, ошсто, республикасто. Тень ланга неть арсематне кармавтыть минек од ломантнень теемс паро тевть минек республиканть ды весе масторонть кепедеманзо кис. Кода келень вечкиця, келень тонавтыця, келень содыця, монень сехте прявтокс маряви эрзянь ды мокшонь кельтнень эрямост. Келесь те философия. Келесь те вановт эрьва раськенть те эрямонть лангс, те вальма. Эрзятнень истямо вальмас, мокшонь кельсэ ванат, истямо вальмас, рузонь кельсэ лия. Зярдо минь ламо вальмасо ванданок масторонть лангс, минь нейдяно сонзэ седе сюпавсто. Кевейкеть иестэ мон ульнинь Удмуртиясо, и тосо ульнесь презентация, зярдо удмуртонь од ломантне тейсть ВКонтакте социальной сетенть удмуртонь кельсэ ютавтома презентация. И сестэ монь те вадрясто токимем, а мейсэ минь седе берятянок. И сестэ минь ялгатне марто, од ломантне марто ушодынек те тевенть лангсо важодеме, и пельиень перть те тевесь ульнесь теезь. Мельспарокс монень маряви и неяви од ломантнень важодемаст, конат важодить эрзянь, мокшонь Википедиятнень лангсо. Содадо, мокшонь Википедиясо вейке тёжадо ламо статьят, эрзянь Википедиясо малав кото тёжат. Но теньсэ ули истямо ёнкс: эрзянь ломантне важодить башка, аволь минек республикань ломантне. Те и вадря, но те и берянь. Сынь важодить аволь минек региононть марто. Вейсэ эряви арсемс, кода тень теемс. Кода важодить лия регионтнэсэ. Пурнавить семинарт, тонавтовить тонавтовить тонавтыцятне вузонь, школань и сынь эсь студентэст тонавтыцяст марто теить статьят, энциклопедия. Тынь содатадо, весе ломантне интернетсэ тосо ламо информация. Пештьсынек вадря информациядо минек интернетэнть. Свал, зярдо мон ловнылинь книгат, тонавтнемстэ, и монь свал икеле лисиль кодамо кино. Помняса, Пургазэнь ловномсто, Масторава эпосонть ловномсто. Истя, кеветеце иестэ минь Виктор Чичайкин марто арсинек теемс васенце кино эрзянь кельсэ. Минек истя жо ёвтаса паро ёндо ашо сельмесэ сельменек сявадсь. Мейсэ минь седе берятянок, лия раськетне теить, удмуртнэ, маритне теить, рузтнэ теить, лия масторонь культуратне, мейсэ минь седе берять. Минь ушодынек, арсема ульнесь, съемкат колмо иеть. Анокстынек документ, регистрация Россиянь, культурань, Россиянь Федерациянь культурань министерствасо, получинек прокатное удостоверение, ютавтынек финнэнь эстононь кельс. Недлянь перть ардтнинек Финляндиянь кото городга: Пори, Оулу, Куопио, Кеми, Тампере, Хельсинки. Мейле якинек Эстонияв, Тарту, Таллин. Тынь чарькодтядо, мезе ульнесь? Эрзянь, мокшонь, рузонь ломантне, эстононь, финнэнь сынь вейке арсемасо, вейке ёжосо, паро ёжосо. Ансяк истя паро ёжосо кепедеви вейсэнь тев.